ila wa fio ya imatou malau Palemene le ne yaso. Sili na matou whaafitai le taulanga o le whaoletanga na saunia e lo walo pele o Yesu ke iso le li. Ai le aunga o matou tangata mo lo matou tutu tau mamao malau wa fio le li. Whamangalo lau Palemene ma lo watunuu ma tangata nuu o lo matou nei atunu. Wa ele ai lava seisio i matou e eini lima e mama ma se anganga e mama le alikie. Matou wafe atu ia e alofangia le ne yaso ma le ngaluenga lau Palemene le alikie. Fa ato atoa mai e oe finangalo fe lafo inga a wale manuia osio matou watunu. Matou manatua le tapo inga e au mamalu o le malo ma le masiofu. Sui o Fono sui tofia le liie, le itu vai o le whaamasinosili le liie, ma le matanga luenga o whaamasinonga. E muria ia e le ititi le au ngā, i au whai ngā luenga o toto.